Hiche kinoptona kibol police station hi Biren noplouna hijongle Centre in DGP phalna ahin peh a, kichelhahpi ahi toh hi mipin ihet u angaiye. Hello nam mipite ho, avelin ikimuto kit tauvin, tu phat na hin kei jong kalunggel neo khat kasei nom kit in na. Chuche hi ahile hin adang imacha ahipon, ihet soh kei diu hin tujingkah matah in, jan hi langa ina mat u, eisan te eiho custody a um teni ta chun, eiho mi 11 hi tujingkah gamgi phai mun in, CoTU makaina noi in kikhot lheh na hi, ana chelha jing in na. Ihe soh kei uvin. Hinlah hiche chungchang a hin, eisan te jong alunglhai pouvin, eiho jong ilunglhai pouvin. Chuchu eiho chu ibola ilunglhai u ham ti, ilunglhai lou u ham iti le hin, mi 11 jen ikilhadoh vang uva hin, Mark Haokip ajao poi, Mark Haokip hoiya um ham ti hi, mi jouse question len pen, a big question chu chu hung hin na. Hin hijeh chun nam mipite ho, kahin sei nom chu, chan chunga hin lunglhai jing utin na, lamkai hon, che pha ding ahi, hitiu te khati ta agon pen u hi, apha hen lang ase hong le chomkhat hi jui phot utin, idam uva le Mark Haokip jong chu, khonung le in lahdoh thotho diu ahin, chuchu ahin. Chubang a chun, eisan te alunglhai pouvin. Iti eiho mi ni seh seh hiuva, amaho mi 11 jen jen toh ikilheh thei ham. Chuvang hi hui thu khat ahi uve, ahithei poi ti khat hi, amaho sunga hin, amaho page ho group ho, akinahna hui tampi aum in na. Alangto hin ilunglhai to pouvin, amaho jong alunglhai pouvin, eiho jong ilunglhai pouvin. Ahinlah sunlang, ahin lhadoh jou u, sunlang thim a hin, Biren in press note khat ahin pe kit na chun aman seina a chun, amei, eisan te amaho alunglhai lou jeh uva chu sei ham chu le kihepon na. Aman aseina a chun, tua Kukite mi 11 kilhadoh hi, lhani masanga a case u kichai a, lhadoh dinga umsa hitai na, eiva kilhadoh lou hi, tuni khoa hi. Lhadoh dinga umsa chu tuni khoa hi, eiho toh ikilheh uva, kilhadoh ahi bou e, akan ahipoi e. Sotna lhani masanga case kichai a, lhani masanga thu kitan chai a, lhadoh dinga umsa ngan ahi tabou e, ti hin thu asei. Chuchu amaho lunglhaina dinga asei ham, ahilou le atahtah ham chu la, ihethem tapouvin na. Hinlah chuchu eiho dinga igel a le chun, lhani masanga kilhadoh ding khat chu, tua eihon mi mat phat uva eiho toh lhadoh khom a kikhot lehna um thei chu eiho dinga hi, itiham khat kisei le, ivun kisih bang kit hina, lunghan hung um a um hijongle chun, chuchu atah ahilou chu la akihe thei pon. Hijeh chun kasei nom pen chu nam mite ho, lamkai in phan teta agon gon hi eiho jong chepi jeng utin na, WhatsApp group hoa jong ipi a jong amaho in hiti ta thil kibol hi ahiti ahiti ati jong hi tampi jong isimdoh diu hin na. Chuchu ahin, hijeh chun chan chunga hin lung-oi jeng utin. Tunung tuban hin veu tin, Mark Haokip jong chu in kilahdoh thei u ahin na, chuchu kun iya sei thei am, damsel a hung doh thei ahi ti chu, lunglhai jeng ute ti chu kahin sei ahin, chutah le, hiche chungchang a lunglhai louna inei jeh uva hin, lamkai ho a kona, hilchenna neo khat ahin so uvin na, chuchu WhatsApp group ho isim soh kei diu hitan, hinla sim man lou ho dingin, kahin sim phongpi nom in na, chuchu ana ngai soh kei ute. Khosung mihon thu le la details a ihet lou jeh uvin thu mo asei sei pou te. Tuchung Meitei ni teni hi custody a kikoi a, Government of Manipur condition kisempeh a hung kibol hi Biren le Manipur government dinga atil kithampi toh thakhat chan ahi e. 3rd May 2023 jou a Manipur a DGP tuh dinga Centre in ahin sol Rajiv Singh hin Biren thu la talou a, Centre a kona instruction amu dungjui a final decision ahung lah ahi. Kangpokpi District sung ahi vanga, Imphal East Police Jurisdiction noiya um Phailengmol area Island Block hi ahung jamdoh haosa ho le agam mipi in kile lo jou taponte tia ana kigel laitah uva, hiche lai mun a hi Kangpokpi District Police noiya Police Station khat Kamu Saichang mun a koi dinga kihoulhahna ahung umdoh thei phat a, mi ni jong lhapeh dinga gellhahna lamkai hon ahin kibol ahi. Phailengmol area avel a chenlutna thei ahi a, gal sunga lamkai hon Centre a jong avel vel a kisei a, kiboldoh joulou Kuki Police ho Phailengmol area a aum thei uva, leiset ile lo kit diu hi thildang sangin thupi jo akisai. Hiche chungchon a Sajiwa Jila tangdan kipuidoh theilou mi 11 toh apetpet na ahin puidoh uva, Kangpokpi District a dam le bitna ihung thahlutpeh u ahitai. Hiche kinoptona kibol Police Station hi Biren noplouna hijongle Centre in DGP phalna ahinpeh a, kichelhahpi ahi toh hi mipin ihet u angaiye. Kuki-Zo ho tuni chan a Sajiwa Jail a um ho jong Churachandpur or Kangpokpi District a transfer ahung kibolna ding hi Principal Agreement a pang ahin, legal procedure jui a aumin hiche ho pressure ahung kibolna a Manipur Police in objection imacha kabol lou diu ahi ti jong akitep nau ahi. Lamkai hon Manipur government hi as a separate administration movement bol ihi jing lai uva country khat le country khat kidil dan a ahin kidilpi a, risk le pressure sangtah ahin kithot a, hichan hi kihin tongdoh ahin, nam mipin jong lamkai ho thilbolna toh hi ikipaopi uva itosot diu angaije. Chan chunga lung-oi mei ding ahi jinge, alung-oi loute chunga lhepna lhung thei ahi. Gamgi phai a mi thum kiman ho lah a mi ni kihen den chu tunin lhadoh ahitan. Chutoh lhonin jail a tang den Kuki chapa mi 10 jong S&T a kon ahin lhadoh tauvin ahi. Lamkai hon pha dinga agel a abol uva ima jouse alangtua kichai ahitai. Tuhin S&T jong akiman ho kilhadohna chunga alung-oi pouvin, eiho jong ilung-oi pouvin, alung-oi lou jong ium kit uvin ahi. S&T ho ahin eiho ihiuvin, na kitong kibol ho chunga hi ichan chung uva ilung-oi jing uva, mabana hitobang thilsoh aum kit teng ipi ti lampanga panlah ding ham ti ngaito puma lung-oi ikipeh diu hi aphapen hiding ahitai. S&T jong iti eiho mi ni bou kilhadoh a, amaho mi 11 kilhadoh thei u ham tin aguh a kiphinna sem, buina bol, lamkai ho oimo aum pan tauvin. Hiche hi amaho jong achan chung uva alung-oi lou, hiche thilsoh jeh a amaho kah kihetkhelna um ding dinmun ahitai. Eiho jong mi 11 eihin lhadoh peh nauva, lhadoh dia akideisah ho ajao poi tia lunglhaimona inei uva, lamkai ho natoh thilbol deilouna thu iha sei uva le, eiho kah a jong ikingailut nau sanga ikihetkhel nau ahin sosah thei ding ahi ti hi mipi hon ihet diuvin deisah ahi. Ichan chung uva lung-oi utin, tuchung ilung-oi louna ho aum khah jongle mabana itobang lunglhai louna ho aum louva, lunglhaina tah a thil ho achelhah nading hitobang thil ahung soh kit tengle chingthei tah a, malang tah a decision lah a akiman aum kit le hedoh, ahiloule thadoh jing a phajo ham ti geljoh din ikitem uve. Chuchu hi in na, ihet them khah lou diu ham tia chu, alunghang tampi um in, kei jong kalunghang in na, jingkah a ahung kilhadoh a kavetna mark ho kip ajao lou a chun kei jong kalunghang in na, ahinla, chan chunga lung-oi jing ute ta chu kei jong chu, hita chu ka um ahi in, kei banga het them lou tampi um ding jeh uva chu, hiche chu kahin sei ahi in, tuhin lunglhai jing ute ti chu, achaina pen nam mipi ho koma kahin tepna nom nahi uve, nabonchauvin um nom kit uvin lang, next video lang le kimuto kit taute, nabon un, bye bye.